Wahai orang yang beriman, umat Nabi Muhammad, yakinilah, janganlah kita menyerah terhadap perjuangan yang sedang kita lakukan. Jadikanlah dirimu sebagai pejuang. Jangan pernah kamu menjadikan dirimu sebagai pecundang. Nah, hai, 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 hai. Hai, mayang. Jadikan dirimu sebagai pejuang. Jangan engkau biarkan dirimu jadi pecundang. Meunyoe geutanyoe sayang kepada agama Allah, belajarlah yang rajin, bék pri-pri bak jak beuet, dan bék beu-e-beu-e bak seumeubeuet. Kita orang beriman, pantang menyerah. Jangankan menyerah, mengalah pun jangan. Jangankan untuk mengalah, mengeluh pun tiada. Nyan teungku doktrin tanyoe ureuëng dayah. Seuring that lagée nyan geupeugah bak punyueng lôn lé gurée-gurée lôn. Watée kamoe meuri-meuri meulaén ateueh balée, gurée-gurée nyang na i dayah geupeugah, "Ha, nyoe geutanyoe teuntra Allah. Bék teubangai-bangai, bék teutahe-tahe. Bék na reuncana ka plueng dalam dayah. Kenapa? Kalau seandainya kalian lari, maka kalian adalah pengkhianat dengan agama Allah. La takunu ala Allah, wa la ala Rasulillah, wa la takunu ala amanatikum wa antum ta'lamun." Jangan pernah jadikan dirimu sebagai pengkhianat yang mengkhianati agama Allah, mengkhianati agama Rasulillah, dan mengkhianati amanah nyang ka lheueh geukeubah lé Allah. Hai adoe meutuwah nyang muda-muda, nyang gata mungkin usia gata mantong muda dibandingkan ngon kamoe nyang ka tuha-tuha. Teutapi, meunyoe gata tatem, Allah Taala akan geupeumudah bak gata leubeh daripada nyang ka geurumpok lé ureuëng awai-awai uroe nyoe. Kejarlah impianmu, karena semuanya mulainya daripada mimpi. Bék mengeluh, bék mengalah. Jangankan untuk menyerah, mengalah pun tidak. Kiban mengalah nyan ilée, meunyoe menyerah hana jak beuet lé, lôn han kutem jak lé, karena hana ék glah. Lôn han kuat beuet lé, karena hana neubloe kupiah. Lôn hana kuat beuet lé, karena hana pulan, karena hana kulét. Nyan geukheun pengkhianat. Nyang keudua mengalah. Kiban mengalah? Tanyoe hana péng i dayah, ka meuhi hana péng. Tabeudôh tanyoe talakée idin, "Teungku, lôn jak woe ilée siat, lôn jak mita péng, watée ka na péng untuk lôn riwang lom." Itu namanya bukan pejuang yang murni. Kita takut kelaparan. Pane jeuet teuntra, Teungku? Nyang nan teuntra han jeuet yo keudeuh. Geutanyoe teuntra memang harus siap menjadikan diri geutanyoe patriot yang siap menahan segala apa saja. Dan jangan mengeluh. Kiban mengeluh? Han ék taék beuet, han ék tamulang, han ék mutalaah. Itu konyol. Nyan salah. Geutanyoe na geupiléh lé Allah, teutapi lé geutanyoe han tatem teurimong pilihan Allah. Maka kepada gurée-gurée nyang na di sinoe, selamat bekerja, berjuanglah dengan sekuat tenaga. Jangan pernah menyerah. Didiklah mereka sebagaimana gurée-gurée geutanyoe geudidik geutanyoe, penuh dengan kesabaran, penuh dengan keikhlasan. Cara na bak geutanyoe, nyang penting umat Nabi Muhammad bék sia-sia nyang na dalam dunia nyoe. Kalau mereka gagal, siapa yang bertanggung jawab? Geutanyoe lah yang bertanggung jawab, walaupun keluarga awaknyan juga bertanggung jawab. Terima kasih selanjutnya kepada mandum gurée-gurée, para pimpinan nyang ka neujak keunoe, dan juga kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, ureuëng tuha beuet gampông, tuha lapan, Teungku Sekdes, dan para pemuda yang ka ikut bekerja sama untuk lancarnya acara nibak malam nyoe. Terima kasih daripada kamoe kepada mandum hadirin para santriwan dan santriwati yang ka ikut menyemarakkan acara memperingati Tahun Baru Islam nibak kali nyoe di dayah nyang mulia nyoe, dan kepada mak dan ayah nyang ka trok neulangkah keunoe, semoga geutanyoe menjadi orang-orang yang ridha lé Allah. Oleh karena nyan, syedara-syedara meutuwah, dalam misi geutanyoe tajak beuet, dalam misi geutanyoe tapeubuet buet nyang namanya buet agama, hana seumudah lagée nyang geutanyoe peugah dan susah watée geutanyoe jalankan. Tetapi ingat, kita ini cucunya Nabi Adam. Tanyoe nyoe, hai syedara meutuwah banmandum, tanyoe cucoe Nabi Adam. Tanyoe cucoe Siti Hawa. Adam dan Hawa Allah Taala ciptakan dalam syurga. Awal mula Nabi Adam diciptakan dalam syurga, cuman sebentar berpindah ke alam dunia. Setelahnya, Nabi Adam kembali kepada syurga. Dengan hijrah Nabi Adam keunoe u dunia, akhirnya lahirlah umat manusia. teumasok geutanyoe uroe nyoe. Nyang peureulée tagaris bawahi, kita cucunya Nabi Adam. Dulunya kita dasar daripada syurga. Maka, wahai saudara meutuwah, wahai para remaja-remaja, jangan pernah lari, mengelak, belok daripada jalan yang sudah diciptakan oleh Allah, jalan nyang ka lheueh geupeutrang lé Rasulullah, nyang ka lheueh geupeugét lé para ulama-ulama, di ateueh nyang ka lheueh geupeuna lé Rasulullah. Ikutilah jalur itu, ikutilah jalan yang ada di depanmu. Ihdinas siratal mustaqim. Insya Allah, meunyoe geutanyoe tatem berpedoman di ateueh kaedah Al-Quran. Al-Quran merupakan rambu-rambu keselamatan dalam menjalani kehidupan di dunia. Meunyoe geutanyoe lurus berjalan, insya Allah geutanyoe akan tepat sasaran. Maté tanyoe dalam dunia nyoe, tateubiet daripada dunia, insya Allah kita akan berhenti di depan pintu syurga. Insya Allah. Tapi bék wét-wét, bék terpengaruh-pengaruh, bék lagée nyoe, bék lagée jéh, bék mita-mita alasan. Soe nyang ka seb umu untuk tinggai dalam dayah, maka mondoklah. Gata nyang ka usia SMP, bék taseumike lé adoe meutuwah jak keunoe jak keudeh. Tinggai adoe meutuwah inoe lam dayah. Gohlom teuntée geutanyoe na keuseumpatan bak kali nyang laén. Dan gata nyang inong-inong nyang ka na reuncana ingin mondok, nyan bilék gohlom seuleusai dan hampir seuleusai, maka berdoalah bak Allah, usahakan sekuat tenaga. Itu adalah milék geutanyoe. Bilék nyan bilék geutanyoe. Tanyoe nyang peugét, tanyoe nyang éh. Hiaslah tempat tinggalmu di sini, supaya kamu mulia nanti pada hari akhirat kelak. Meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, bék taikot langkah nyang dipeuna lé syaitan. Sesungguhnya, syaitan juga punya jalan tersendiri. Jalan nyang geupeugét lé Nabi Adam, istilahnya adalah agama Allah, Islam, syariat Allah. Itulah ketentuan jalan pulang dalam syurga. Meunyoe tanyoe taneuk woe dalam syurga, seutôt jejak Nabi Adam. Kiban Nabi Adam, jangan pernah berhenti untuk mengatakan, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Beudôh teungoh malam, óh watée ka trok watée tahajud, jangan bermalas-malasan. Bék tajak peutimang mangat that taéh, bék tajak pike mangat that teungeut. Hai adoe meutuwah, han treb tanyoe tinggai inoe dalam donya nyoe. Wahai ma, wahai ureuëng syik lôn, wahai saudara-saudara meutuwah, tak lama kita tinggal di sini. Beudôh teungoh malam. Takada seumayang tanyoe nyang tinggai seumayang. Taseumayang tahajud, tapujoe Allah Taala meudua rakaat. Baca istighfar. Selanjutnya tabaca lagée geubaca lé Nabi Adam. Watée Nabi Adam geuteumanyong bak malaikat, "Wahai Jibril, neutanyong siat bak Allah, pajan lôn geupuwoe bak thon han ék lé lôn duek inoe dalam dunia nyoe?" Neupeugah lé Jibril, "Wahai Adam, bersabarlah sebentar. Allah Taala ka lheueh, Allah Taala pasti akan neutepati janji. Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala hana neuingkar janji. Neuci peugah bak lôn Jibril, "Kiban cara lôn ngat bagaih trok lôn woe dalam syeuruga?" Jibril neupeugah lom, neupeutreun beurita lé Jibril di ateueh putra nyang neuyue lé Allah, dan ata nyan dudoe jeuet keu bahasa Al-Qur'an. Nyang neumeudoá lé Nabi Adam dudoe jeuet keu ayat nyang na dalam Al-Qur'an. Watée geupeutreun keu Nabi Adam kon ngon bahasa Arab, ngon bahasa Nabi Adam. Sabab bahasa bak watée nyan hana saban that lagée bahasa Al-Qur'an. Lagée bahasa Nabi Sulaiman, bahasa Nabi Daud. Nyang ureuëng nyan na bahasa droe, bahasa daerah. Teutapi watée geukisahkan dalam Al-Qur'an, nyan ka geupeugét deungon bahasa Arab. Karena Al-Qur'an geuturunkan untuk Nabi Muhammad dan kepada umat Nabi Muhammad dengan bahasa yang sama. Karena Nabi Muhammad adalah nabi akhir zaman yang tidak ada nabi setelahnya, maka kitab nyan keuh nyang berlaku dalam dunia hingga dengan uroe kiamat. Peue neukheun? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Akui saja, kalau kita ingin pulang ke surga, jujurlah dengan Allah. Rabbana zalamna anfusana. Ya Allah, lôn ka salah, ya Allah. Bék malée tapeugah droe salah bak Allah. Allah Taala geupreh geutanyoe meungakui, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, lôn ka lôn zalém droe keudroe, ya Allah. Seukian lama lôn udeb dalam dunia nyoe hana pernah saya mengenal dirimu, ya Allah. Lôn, ya Allah, uroe malam lôn peulikot peurintah Droen, ya Allah. Lôn lakukan larangan Droen, ya Allah. Aneuk nyang na bak lôn, lôn zalimi aneuk lôn. Hana lôn peurunoe agama Droen, ya Allah. Padahal Droen neupeurintahkan bak lôn, neupeurintahkan bak lôn seulaku ayah, neupeurintahkan bak lôn seulaku mai. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Ya Allah, lôn beureukat hana yo lôn, ya Allah. Lôn pike udeb nyoe cuman meunoe-meunoe saja, ya Allah. Lôn pike udeb lam donya nyoe seukeudar meucari keuhidupan keuseunangan seumata-mata. Teutapi, ya Allah, uroe nyoe lôn sadar, ya Allah, lôn hana pernah lôn teumakot keupada Droen, di ateueh beurita Droen. Padahai ka lheueh neupeugah, ya Allah, "Walyakhsyal ladzi," takutilah keupada Allah, takutilah, wahai allazi, allazi, artinya beuyo gata, hai manusia. Nyan nan tujan barô yo teuh. Nyan ayat Quran, geumé kalimat walyakhsya. Artinya daripada khasya yakhsya. Dalam Al-Quran, le macam kalimat. Na khasya, artinya takut. Na khafa, artinya juga takut dalam bahasa Arabiah. Na ittaqu, maknanya juga takut. Mana bedanya? Lagée tanyoe kheun cit, ék manok, ék nok, ék canok. Nyang jeulaih jih najih. Meunyoe makna harfiah, makna nyang na bak ék nyan najih. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeutrang, bék tanyoe susah teuh. Pat beda teuma khasya khafa deungon taqa, pat beda? Beda. Lam kalimat jih geutuléh lé Allah Taala bak ayat nyang laén, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yo keu lôn adalah ureuëng nyang na iéleumé agama. Berarti ureuëng nyang yo di ateueh maté gobnyan tinggai aneuk hana iéleumé agama, susah ma susah yah, kon susah hana pusaka keu aneuk. Meunyoe tanyoe ma, tanyoe yah, tajak peususah droe kareuna hana pusaka keu aneuk, lheueh maté geutanyoe, nyan geutanyoe rôh tajak peususah bak ata. الله وملائكته يصلون.